Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. Karbi Anglong along lothan abang headmaster, headmistress atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum pen tablet pisi keron ajaimek paman pon. Sikkim pen Dillai an hem kechevang bom ahut Jagiroad railway stations along Don Bosco Khelkho kangbodet ajok ahem asor atum manghu prong. Raki hormu pen banghini atum Khatkhati raikom sikri deng kachingnang. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Pirthe along abangke monit akai pamesenji aphan puke lothan abang atum helo tovar kethan poncheng abangphu atum do. Lapen ke toklang pachingthurji aphan seme lothan abang atum abangsi un-an abangke arpu thetan lapen alanglitum keklem kedam chepaduk ajoine pensi pirthe adangpi along pen seme monit atum amek nangchechardunlo. Lasi lothan abang atum aphan ke man pen kethenei kangtui angdengsi biponlo. Lapen non labangso akai ahut abangke ongdung asai keklemji aphan seme online asai pensi keklem ponsi ke-ong. Lasi lothan abang atum keklem kedam kejoi muchotji aphan pusi Assam Govt atum pen seme school headmaster lapen headmistress atum aphan seme tablet pisi keron pon asai Thangthang niphai 25 arni pen chepangcheng ponlo. Labangso arni pachedondun pensi Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum pen seme patirpi ponsi Sarsing Teron Langkung Habe Complex Hall along pen seme bang 552 abangphu bangphi atum aphan labangso tablet pisi keron pon ajaimek deng ponlo. Laso amei along seme aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Education EM Richard Tokbi, EM MAC lapen ke KAAC Education Department along officer atum anta chetongdun. Karbi Anglong along seme lothan abang atum chepaduk ajoine pensi HSLC asalang angthek seme aphi-ong nangbibom lapen aphi-ong seme nangbat bom tanglo. Lothan abang atum seme asai cheklem pameji aphan seme KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen choningri ponthu. আদৰ্শ বিদ্যালয় আৰু লগতে PGDB আৰু লগতে আমাৰ নেতাজী সুভাষ চন্দ্ৰ স্কুল, এই গোটেইখিনি স্কুলবিলাকৰ কাৰণে প্ৰিন্সিপাল, হেডমিষ্ট্ৰেছৰ কাৰণে এটা এটা টেবলেট দিছোঁ, লগতে CRCC তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি টেবলেট দিছোঁ, যাতে ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ লগত তেওঁলোকে যিকোনো সময়ত তেওঁলোকে ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ জৰিয়তে বা ইণ্টাৰনেটৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে সেইবিলাক কথা চথা পাতিব পাৰে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা টোটেল 553 হেডমিষ্ট্ৰেছ আৰু প্ৰিন্সিপাল, তেওঁলোক আৰু CRCC কাৰণে আমি আজি টেবলেট, এটা এটা টেবলেট আমি দিয়া হৈছে আৰু এই টেবলেটৰ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনৰ কাৰণে মই আহিছোঁ। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং টোটেল 190। কাৰণ আমি কাৰ্বি আংলঙৰ এটা এডুকেশ্যনৰ ৰিফৰ্ম আনিব বিচাৰিছোঁ। শিক্ষা ক্ষেত্ৰত আমি কাৰ্বি আংলঙত যাতে এবাৰ আপোনালোকে ছায়েন্স ষ্ট্ৰীমটো 100%, কমাৰ্চ ষ্ট্ৰীমো 91% আমি পাই, আৰু মেট্ৰিকৰ পাৰ্চেণ্টেজ 78% পায়। গতিকে লাহে ধীৰে কাৰ্বি আংলঙত এটা এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত এটা আগবাঢ়ি গৈ আছে। এইটো কাৰণে আমি তেখেতসকলক টেবলেট দিয়া হৈছে। লগতে ডিফু মেডিকেল কলেজ প্ৰথম বেচ ইয়াত মেডিকেল কলেজ হোৱাৰ পিছত যেতিয়া MBBS পাছ কৰিছে, ডক্টৰ পাছ কৰিছে, তেওঁলোকৰ 100% হৈছে। টোটেল আছে 92 ডক্টৰ, 92ৱে গোটেইখিনি পাছ কৰা হৈছে। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত যেতিয়া এডুকেশ্যন কালচাৰৰ লাহে লাহে ইম্প্ৰুভ হৈ আছে। Sir, sir, one minute, sir, one minute. Sir, Karbi medium teacher ke samri Karbi medium teacher atum samri, kopi pusi kangsamri ne chinine detlo lake, alangtum aphan ke salary tili ta pibomlo, lapen alangtum aphan ke netum council pensi methang keng, methang kacharjapji. Laso pensi netum council atangka pensi alangtum aphan pibe, state government pen kali. Lasi aphrang ke 2800 pen non ke 16,000 an longlo latum. Pabat bom neli di dosa. Lasi latum pen mo chingvai thupo. Sir, sir, la Borlangpher LP school, ME school along hedi, teachers atum hem chiki latum sir, council chiki klem. Matum ha hem chiki. La Borlangpher LP school pen ME school hedi, school angkang along hedi, teachers atum chiki. Labang netum eviction kuripo. Prapjin pen eviction kuripo. Nangli nang. Kedamtang Thangthang niphai 23 arni lakhai 21 Borjan MAC constituency keparlopon Dillai Police Station keparlopon angkang Hidipi Bilgaon Adivasi arong amekar Don Bosco Khelkho arta 44 Kedamtang Thangthang niphai 22 arni Sikkim sai chongdat pen hem kachevang bom ahut porphai 2 ra minute 40 apor Jagiroad railway station along kopi koson pen lone thekpon longledetlo. Kevang rapet ari sangho bang nerkep atum semi penang an ke ridunlo, voiphit semi kethekpon longledetlo. Labangso alam aputhak semi railway officer atum pen semi missing complaint semi pidam-etlo, lapen adung herlong kedo police station along an semi birta pidamlo. Labangso birta alongsi achor Songjili Singnarpi lapen ke a-osomar pinso banghini atum semi chothekthe junthekthe si manghu raprong asonsi dolo. Labangso birta along pensi tongsekot pen Hidipi KSA Head Branch Committee Inglongpho aro achunbang Charchingthur Hanse atum semi birta along pensi adim aklong an paledamsi kinidunji aphan chingchethan pedoponlo. Lapen ke Don Bosco Khelkho aphan majok le theklong pusitame 9365028882 along birta vektha pusi Charchingthur Hanse pen choningri pon. Bokajan pen Sarpinpur Riso, Karbi Longri Abirta. Ahut alangli Jagiroad an ingbodet pusi alangli ahem atum pen nangpachinilo lasi. Karbi Anglong arat do-an tame alangli an theklong abang aling pusitame laphan lari tarli pen birta nangpachini ansi choningrilo lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an tame dak Borjan constituency Hidipi area dak Birgo along alangli ingbo-ik chok lasi alangliphan Karbi Anglong organization do-an lapen angtan kedo KSA lapen belek belek organization do-an tame kiriji ansi choningrilo lapen theklok abang aling sitame nangthan pachini ansi choningrilo athe kangbo arni lake Sunday arni lapen pini an pen 2 days lo kepleng lasi. Dak social organization do-an tame laso amonit aphan nangri dunji ansi pachini ponlo lapen choningri ponlo athe Sikkim pen chongdat pen vanglo alanglitum ajirpo at alangli pen atjon lo lapen satjon abang hem chelelo alangli abang kosonsi Jagiroad angden ingbochok pusi nelitum birta longlo lasi. Song dhorom chipupe pin pen la nangkiri dunpetji aphansi choningrilo athe monit kangbo ke mamuli kali lasi. Inut ingbodet pen ta kan ya kelos dolo lasi ahem atum pen kachiri chiribomlo lapen thana tame report pilo lapen hadak Jagiroad along tame report pilo pusi nelitum arjulong alanglitum la ajirpo atum nangthan pachini ateng ke. Lasi Karbi Anglong arat do-an Adivasi Student Union atum do-an sitame nangkiri dunji ansi pachinilo. Lasi non nelitum tame pini ahem nanghumrilo anke penap lom non tame kiri ribomlo lapen hala Jagiroad along KSA atum tame ri-ikbomlo pusi arjulong lapen penap sitame alanglitum CC camera checkpo pusi pulo mo phone telephone pen chingki lasi. Rat do-an tame ri nangtarlip dunpo pusi ningthelo lapen Karbi Anglong tame Karbi Anglong jongsi dokok pulo tangte Karbi Anglong along theklong pulo tangte East West lapen Dima Hasao lapen Jagiroad along theklong pusitame nangthan pachini ta prangji ansi pachini ponlo lapen choningri ponlo. খালখোৱা, মোৰ দাদা এইটো Don Bosco খালখোৱা আছিলে। গৈছিলোঁ লগত চবে ছিকিম, তাত কাম ভাল লগা নাই, এইটো কাৰণে তাৰ লগত তাৰ পৰা ঘূৰি আহিলোঁ। ঘূৰি অহা টাইমত তাৰ অলপ মাইণ্ডত অলপ কিবা হৈ গ'ল নেকি, ক্ৰেক নিচিনা। হ'লেও তাক ঢেৰ দেৰিৰ পৰা আমি তাক কিবা এনেতো কি ক'ম আৰু, কিবা কিবি দি কিনি আনি আছিলোঁ আৰু। তো আহি পাই গ'লোঁ, অসম পাই গ'লোঁ। ক'ত, ক'ত? ইয়াত ফাৰকাটিং লগেতো আছিলে। জাগিৰোড লগে। জাগিৰোড মানে ঢেৰ মানুহ। অহাটো ক'ৰ পৰা আহিছে? এইটো ছিকিম। ছিকিম পৰা আহিছে? অ, ছিকিম। ট্ৰেইন উঠাৰ পিছত জলপাইগুৰি। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি, গৈছিলোঁ ছিকিম। ট্ৰেইন উঠা জলপাইগুৰি, আহি পাই গ'লোঁ এইটো জাগিৰোড। জাগিৰোডত মানে ঢেৰ মানুহ নামিলে, কমচে কম কিমান কম আৰু পাঁচ ছয় এনেকা মানুহ নামিছে। লগত আমি চবেই আছিলোঁ। মানে ইমান মানুহ ইয়াত নামি আছে বুলি আমি দুইজন আছিলোঁ, তাত এনেকা দৰ্জাত গৈ চালোঁ, ইমান মানুহ আছে বুলি এনেকা চালোঁ, অলপ ছাইড হ'লোঁ। একজন শুই আছিলে, দুইজন আছিলে তাৰ লগত। ইও একজন ক'ত গ'ল নাজানো, ই ফটকে নামি দিলে। নামা পিছত আমি তাত পৰা ট্ৰেইন ওলাই গ'ল। ট্ৰেইন ওলোৱাৰ পিছত 5 মিনিট পিছত আমি যে, মানুহটো কই নাই যে বুলি আমি যে পুৰা ট্ৰেইনত মানে ইপিনে দুইজন, ইপিনে দুইজন গ'লো, বাথৰুম খুলি চালো, মানে চিট ওপৰ তলত চব চাই লাষ্ট আৰু ফাৰ্ষ্টলৈকে শেষ কৰি দিলো, নাই পোৱা। তাৰ থানাত যে আমিতো লিখিব ভালকে নাজানো, হ'লেও FIR নিচিনা লিখিব দিছিলে, আমি লিখিব নাজানো। হ'লেও সেহেঁতি ক'লে যে থানাত ক'লে যে ফটো দি যা, প্ৰুফ দি যা, আমিও বিচাৰিম, কালি পৰহি কোনোবা আহিলে ৰিপৰ্টটো দি দিব, এনেকা ক'লো আৰু। আৰু এইটো মিচিং Ke bang rara pusi pu tame tovar beng ane la jagri long kor an bang nangledundedetlo. Lasi konat song kedamjui ne, neke chininedetlo, bang kepon atum ta nangthanlo, lason lason pusi neke chinidundedetlo, epidundedet ke mati. Komat lo kepon atum ke? La, ma pen amen ketok atum he. Amen tok atum tham nangchinidetlo, amen. Nangtum dak arong isi vet atum arong bo. Isi vet atum si pa. Oh, hala dak kopi aphan lo dam, hadak kopi aphan lo? Kachongdat dam pu hadak ke. Chongdat damji di. Amatsi hem chevang ahutsi lason kepho. Atovar beng nang suntuk pusi kepu. So, tovar beng suntuk konat lo kesun ke? Jagru long si kesun pusi nangkethan neke, ajo ta nephan nangthan te, angko kangbor ni ta nephan phone nangkuri re, amat aphi ne an phone kuri ta nangdengde, alam o miss call nangmare ma angko kuri ma nangkon nephan nangkor thute de. Khatkhati police station along kedo raikom asai kedun kedo kejok tok ajoine pen penang an ongdung raki hormu lapen ke raki bihek klembang atum semi nep nangpon longlo. Lapuson thakthak si Khatkhati police station keparlopon angkang Khatkhati SBI adung along semi Khatkhati along kedo raikom asai ke atum pen keton kelang kiri kiri asai keklembom apor ahut ihum atruck PB03 AT 3866 Manipur pen Bokajan anat kevangbom ahut labangso truck aphan semi raikom asai ke atum pen pasang dunlo. Lapen raikom asai ke atum pen labangso truck along semi kiri kiri asai dengponlo. Raikom asai ke atum pen labangso truck along kiri kiri asai kedengbom apor ahut plastic pen keborhet hom nerkep an longponlo. Labangso plastic pen keborhet hom nerkep along pen semi poppy stalk li nerkep susi an longponlo. Labangso poppy stalk pen kachenang chek atum Lukvendra Singh, Kuimvendra Singh labang hini sitame Punjab asor phisi pangthekponlo. Raikom asai ke atum pen labangso poppy stalk lapen kachenang chek banghini atum aphan semi chepredengponsi hem kangsamanponsi aron ateng pen sai klemponlo. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.